ijambo rivuga ngo amasengesho nk'inzira itugeza mu bisubizo byacu. Amasengesho nk'inzira idushitse iyo tuje. Amasengesho nk'inzira igushitsa muri bya bindi wifuza. Niba ushaka kugera aho wifuza, senga. Niba ushaka kugera aho ushaka kugera, niba ushaka kugera ahantu uzora utekereza ngo ese hano hantu mana nzowagezwa n'iki, niba ushaka kuba mu buzima wifuza kuzobamo bwiza, senga. Dusomye amagambo y'Imana, Bibiliya itubwiye amakuru y'umugore w'umupfakazi. Kandi umupfakazi ntiyari afite umuntu n'umwe wamurengera, yari afite umuntu wamurenganyaga, bahora azabwira ngo amugirire nabi, ngo ahaguruka afata urugendo. Komantere zivuga ngo yaragira akana ngo akagaheka akaja ku mucamanza, bakamubwira ngo umucamanza ndengera ku mwanzi arashaka kungirira nabi, nikaho yarashaka kumwaka itongo umugabo yamusigiye. Titwavuga ngo amen. Ariko ngo kwikirije twavuga ngo haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo aramutakira igihe kirekire ngo ntiyamwumva. Bari kwa mufakaza ngo ntiyashika intege. Ngo aratitiriza. Aratitiriza. Amasengesho ni ugutitiriza. Gusenga ni uguhozaho. Kandi gusenga ntibaza bakuvuga, gusenga baza bagukora. Kotera haleluya. Twazamura ibiganza. Haleluya. Haleluya. Amatitiriza akamubwira mu gitondo none ngo araruha, ngo akasi imbere ya biro, ngo agaheka umwana akicara ahantu amutumbereye akamubona gusa ngo akicecekera. Niba ushaka guhora mu buzima bwiza, hora imbere y'Imana. Hora imbere y'Imana nubwo bigoye, nubwo biruhishe, ariko gerageza basi mu cyumweru uzugerageza ushaka umunsi wo kuba imbere y'Imana. Kuko kuba imbere y'Imana hazaba hesa gusumba kuba imbere y'abantu. Sema amen. Kuba imbere y'Imana hararuta kuba imbere ya mama wambaba. Kuba imbere y'Imana hararuta kuba imbere ya baso wanyu. Kuba imbere y'Imana hazaruta kuba imbere y'ishuti. Waratitiriza, aratitiriza, aratitiriza, ngo wamushamanza aruha araruha. No kumubona araruha, aravuga ngo si umuntu ashaka iki. Umugore uratarama, ngo aratarama, aravuga ngo mana ndengera. Nubwo natumva ariko ndengera. Reka nkubwire mwene data, hari igihe abantu bataza bumva ariko amasengesho azayumvisha abantu. Haleluya! Hari ibintu bitagira amatwi ariko iyo dusenze bisa bigira amatwi. Hari ibintu bitaza bivuga ariko iyo dusenze bisa bivuga. Umugoroba tukaba twiriwe abangana gutya, Imana yakurinze naje ndinda kiruta byose. Imana ikaba tuboneye akanya ko kuza mu nzu yayo, suko bitwica byari bibuze, ahubwo nuko turi ijambo ry'Imana. Iyo Mana bikoze mureke tuyikomera amashyi menshi cyane. Hanyuma ndashima Imana yabanye natwe mu ruzinduko twari turimo rw'ivuga butumwa. Nabonye ukuboko kw'Imana, navuye hano ngira ibibazo byo kurwara malariya, mirira nabi, kujwa abandi bamaruka gwara n'ibigogwe. Iwacu n'ibigogwe, ariko Imana iraturinda, akazi gakugwa neza. Ariko ngwara nsohotse ninjira mu kanisa bigashira, twama dukora akazi turagakora, twagaza turyama nka saa 10 Imana iradufasha bigenda neza. Kuwa mbere turataha, shima n'Imana yazanye sobone mu nzira nziza. Mureke yo Mana tuyikomera amashyi menshi cyane. Kwere ko narasenze twari tuririya ngira Imana, kwere ko ntari yagiye nyine nako kwari kwiza, ariko agenda agira amasekuse. Kwere ko mwibarara muziko amwo madodani biki bene ibyo ngibyo, ariko Imana iramufasha arawuruka, ntawagize ikibazo, kandi akazi twagiyemo kagenze neza. Imana ihabwa icyubahiro. Si kubwacu ni kubw'Imana, kuba namwe mwarasigaye nkaba nsanze mukomeye. Imana ihabwa icyubahiro. Turasoma Luka bice 18 murongo wa mbere, umuhanuke ndakubwira ugarukiriza kugira ngo mbanguke sintindi. Luka, ubutumwa bwiza kubwanditswe na Luka ibice 18 murongo wa mbere. Ubutumwa bwiza
bwa Luka 18 umurongo wa mbere. Haravuze ngo abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka batarambirwa. Haleluya. Imbabazi nafata yindi na Peter na Rariso. Yagi bagwa mikoro papa. Soma papa. Soma muri iPad ya biganiro bimeze neza. Takibazo. Zamura Olivier. Zamura ikora edingwe. Fati papa. Fati nda kibazo. Kirango mbanguki. Aravuze ngo Yesu acira abigishwa be umugani. Yesu acira abigishwa bibe umugani kugira ngo abumvise ko bagomba guhora basenga ntibacogore. Kandi abumvise ko bakwiriye guhora basenga kandi ntibacogore. Aravuga ati mu mujyi umwe habayeho umucamanza. Mu mujyi umwe habaye umucamanza utatinyaga Imana. Kandi ntagire n'umuntu yitaho. Muri uwo mujyi hakaba umupfakazi wahoraga aza kumubwira ati Bibiliya iravuze ngo muri ico gisagara hahoraga aza umupfakazi kumubwira ati kiranura n'undenganya. Uwo mucamanza akabyigirira. Akabyangirira. Hahita igihe agezaho aribwira ati nubwo ndatinya Imana bwose singire n'uwo nitaho. Ariko uyu mupfakazi arandembeje. Reka urubanza rwe nduce rurangire kugira ngo ye gukomeza kuza kumena umutwe. Amen. Amen. Yewe munamuke mu ndebe. Komeza papa harakanto. Hepfo gatoya. Nanuka hepfo gato. Nyagasani Yesu yungamo ati ese ntimwumvise amagambo y'uwo mucamanza w'umuhemu? None se Imana yo yoburite kurengera abo yitoranije? Imana yerekate kurengera abo yitoranyirije. Bayitakambira ijoro n'amanywa. Bayitakira nijoro na kumanywa. Mbese aho izatinda kubagoboka? Amen. Nababwira ko igihe kizagera ikabarenganura ubwanyu. Ariko ubwo umwana w'umuntu azasanga ku isi hari abamwe arabakicizera. Munamuke mu ndebe nanone minota sigaje 7 shopo yahageze. Nari umugeste ariko Imana igize neza ngize umupurishi. Yahozeho ni uriho teka yahozeho ni uriho dashiragibi byacu ahora witeka sikigihembwe ngwashire nashira ku mwaka sigikinye jana sigikinye ihumbi ahora witeka. Sama haleluya. Haleluya. Samani haleluya. Haleluya. Tugaho ijambo rivuga ngo amasengesho ngeziri tugeza mu bisubizo byacu. Amasengesho nk'inzira idushitse iyo tuje.
amasengesho nk'inzira igushitsa muri bya bindi wifuza. Niba ushaka kugera aho wifuza, senga. Niba ushaka kugera aho ushaka kugera, niba ushaka kugera ahantu uzora utekereza ngo sano hantu mana zowagezwa niki, niba ushaka kuba mu buzima wifuza kuzobamwo bwiza, senga. Dusomye amagambo y'Imana, Bibiliya itubwiye amakuru y'umugore w'umupfakazi. Kandi umupfakazi ntiyari afite umuntu n'umwe wamurengera, yari afite umuntu wamurenganyaga, bahora azabwira ngo amugirire nabi, ngo ahaguruka afata urugendo. Komantere zivuga ngo yaragira akana ngo akagaheka akaja ku mucamanza, bakamubwira ngo umucamanza ndengera ku mwanzi arashaka kungirira nabi, ni nkaho yarashaka kumwaka itongo umugabo yamusigiye. Titwavuga ngo amen, ariko ngo kwikirije twavuga ngo haleluya, Amen. haleluya, haleluya, Amen. ngo aramutakira igihe kirekire ngo ntiyamwumva, bari kuba mupfakazi ngo ntiyashika indege, ngo aratitiriza, aratitiriza. Amasengesho ni ugutitiriza, gusenga ni uguhozaho. Kandi gusenga ntibaza bakuvuga, gusenga baza bagukora. Kotera haleluya, twazamura ibiganza. Haleluya, haleluya. Basenga amatitiriza, akamubwira mu gitondo none ngo araruha, ngo akasi imbere ya biro, ngo agaheka umwana akicara ahantu amutumbereye, akamubona gusa ngo akicecekera. Niba ushaka guhora mu buzima bwiza, hora imbere y'Imana, hora imbere y'Imana. Nubwo bigoye, nubwo biruhishe, ariko gerageza basi mu cyumweru uzugerageza ushaka umunsi wo kuba imbere y'Imana, kuko kuba imbere y'Imana hazaba hesa gusumba kuba imbere y'abantu. Sema amen. Kuba imbere y'Imana hararuta kuba imbere ya mama wambaba, kuba imbere y'Imana hararuta kuba imbere ya baso wanyu, kuba imbere y'Imana hazaruta kuba imbere y'inshuti. Waratitiriza, aratitiriza, aratitiriza, ngo wa mucamanza aruha araruha, no kumubona araruha, aravuga ngo si umuntu ashaka iki. Umugore waratarama, ngo aratarama, aravuga ngo mana ndengera, nubwo natumva ariko ndengera. Reka nkubwire mwene data, hari igihe abantu bataza bumva ariko amasengesho azayumvisha abantu. Haleluya, hari ibintu bitagira amatwi ariko iyo dusenze bisa bigira amatwi, hari ibintu bitaza bivuga ariko iyo dusenze bisa bivuga, hari ibintu biturenganya ariko iyo dusenze bisa biturenganura, hari ibitucumita amacumu ariko iyo dusenze bisa biduhobera. Yema tuzamura ibiganza duhase Imana ishimwe. Tuzamura ibiganza duhase Imana ishimwe. Haleluya, niba ushaka kuba ubuzima burambye, niba ushaka kuba ubuzima ufite amahoro, iga gusenga. Niba ushaka kugira amahoro mu mutima, puriye. Niba ushaka gutunga abana muri kino gisagara bagakura bameze neza, senga. Niba ushaka gutunga umugore akamera neza, senga. Niba ushaka gutunga amafaranga menshi kandi meza afite amahoro, senga. Niba ushaka kwambara ukabego, senga. Iyo twasenze Imana izidurisha amaso yabise. Nubwo kwambara ishati y'ibihumbi 5 izikubera, nubwo kwambara igitenge gihendutse gashwashwa, uzuyambara umugore wambaye bazerisha akabangamirwa, we wambaye gashwashwa ukabego, kubera amasengesho. Agira undi umwambaro azatwambika amasengesho, amasengesho. Agira indi sura azatwambika, amasengesho. Agira kundu azatugira. Haleluya, amasengesho. Kagusenga, senga. Uzugira ngo ninde uzokurengera? Nta muntu n'umwe ugufite imbabazi, nta muntu mwese ugufite imbabazi. Ikintu gusa kimwe cyo kurengera, ikintu kigufite imbabazi ni amavi yawe, kuko nta munsi amavi yawe azoguhunga ngo wayapfukamishije. Yo haleluya, nta munsi n'umwe amavi azoguhunga muvye, nta munsi n'umwe amavi azoguhunga ngo wayapfukamishije wasenze. Niba ushaka n'ikintu kigufite imbabazi naya mavi uzuyapfukamisha, winginga Imana ubwira ngo mana uyu munsi ndakweretse mana, uku kwezi uyu mwaka ndakweretse mana, agahanga kanje abana banje barinde tuzosoza umwaka amahoro. Uri mu rwego gusenga
ngo niki kizokurengera wa mwana w'umukobwa we niba ushaka kuzubaka neza igagupfukamisha amavi yawe wa muhungu niba ushaka kuzogira urugo kwiza igagupfukamisha amavi yawe wa munyamasengesho niba ushaka kuzogera kuri abandi batageze igagusenga haleluya haleluya ntabwo amasengesho bayapimira mu gisirimba ntabwo amasengesho bayapimira no kuri podium amasengesho sengesho ndabwara sengesho ni muri masengesho ndabwara masengesho ni mu ngo zacu masengesho ndabwara masengesho ni ku misozi hano nukuza kupratika ibyo twasenze zabana nawe zabana nawe zabana nawe mukisa zabana nawe zabana nawe zabana nawe zabana nawe mukisa nushaka kugera utaragera uzatuma amasengesho nushaka kugera handi yananiranye uzatuma amasengesho nushaka kugera isi atageze uzatuma amasengesho nushaka kugera abantu banyu bataradodora uzatuma amasengesho kuko amasengesho yadodoye hose baza bakingura ijambo ry'Imana tuganze amen Yes. Imigisha yawe yangezeho ugeze niyumvisaga yabawe ko mbona bidense ibyo unkorera mfite ijambo rimwe riva mu mutima warakoze we Papa, imigisha yawe yangezeho ugeze niyumvisaga ntiwabaho ko mbona bidense ibyo unkorera mfite ijambo rimwe riva mu mutima warakoze we Papa.
twavugishije umwuka reka tubaze imana Lo besará.